Halleluiah thum vei tawh a maisam ding a, tua khit teh hun a tawp dong a man hong len to hen ci amah ap hi ni. Halleluiah thum vei maw? Halleluiah. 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 Tawmvei na ding lai vo, hehpihna tawh. I thulu tangtel sim pah ding hi hang. Lai Siangtho simna kong neih khit ciangin ah thungetna nei in ah, tua ciangin ah mipite tu kik ding hi hang. Korin masa a lian 10, a neu 12. Korin masa a lian 10, a neu 12. Lungkip takin ka om zo hi ci-in a kingaihsun mite a pukkhak lohna dingun kikem uh hen. Khatvei zui kik ni. Lungkip takin ka om zo hi ci-in a kingaihsun mite a pukkhak lohna dingun kikem uh hen. Nakpi takin ah Topa mah ki-apna le thungetnate nei to ni. Topa ka nuam hi. Nangmah hoihna Topa a lamdang nong musak a, zanin ah mi khempeuh lumkim lo a, ahi hangin ah zan nitakin ko teng nong lumsak a, zingsang nitaka lum khempeuh thokim kei mah leh, tuni-in ah biakna paina pia thei dingin ko teng zingsang hun mantakah hong phong a, na biakbuk ciang dong hong kalpih, hong tonpih vanglian Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Angtang ngiat ung Topa, tuni-in ah nang om lo hi lecin, tuni nitang khuavak cikmah hunah ka muh ngei loh hi a, hih na bawl a etlawm mahmah nitang khuavakte nong musak a, biakna paina nuamtakin Topa phatnate pia thei-in, khutcing khecingin pumpi cidamna nong piak manin ka lungdamna khatvei kong pulak kik uh hi. Na nasempa in Topa na thu nungta pulak ding ka hih manin, a lamdang nangmah ompihna sathau nilhnate Topa hong musak ngiat ta in. Lungdam ka un, Jesu na min tawh thu ngen na khutah kong ki-ap hi. I vekpi in khut beng tut kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Hong paikhawm a mi siangthote, vanglian Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tui hong dawn lak ni. Chairman pa pen thupi in ah a gen teng zong a man hi. Kei pen leitung na sem hing Malaysia. Ahi hang sepkhuan ngah lo in ah, tathipa kiangah khawlkhuan ka nget leh khawlkhuan zong hong pia lo, sum zong hong pia lo. A hang thu ngenngen in manlang tak KL khuapi zuan in tua na mite om hi. Nang pen na mipihte kiangah Pasian thu a gen ding hi teh ci mawk. Tua ahih ciangah kei zong ni khat kithawi in ka vante kulh kongpi ah lawnkhia in ah, a pa mah nahtang bul om in ah, tua kawmah sel hi. Tua ciang kei zong kulh kong kan in ah, tua laitakin ka tathipa in hong tuak hi. Ka tathipa hong pai, hong tuak lian. Nang kua pai ding? KL ah. Bang hih ding? Ka mipihte om hi, ci. Tua leh a lamdang mahmah, Topa phalna zong hi inteh. Tua leh na vante koi hiam, koi ah om hiam? Ka vante hi a, nahtang bul kawmah sel ing. Pau zong a kisiam lua hi lo, action vive tawh kilak. Tua leh na van va la in ci, nahtang bul kawmah ka van la in ah ka pek. Ciangin ah na van ka mawtaw ah ten inla, Kaci Huan ah hong kha ning ci mawk ahi ve. Tua ciang Kaci Huan ah hong kha, ticket lei nang sum na nei hiam ci, nei lo. Tua ciang ticket hong leisak in ah KL a tung ka hi. Lamdang mahmah in ah, tua KL panin ah leitung na sem thei lo, Pasian na sem in ah kithawi in ah, dena chairman pa hong gen, Upa Gen tawh kimu kha, Upa Khai Deih tawh kimu kha. Tua tak ciangin lamdang mahmah Upa Gen tung panin ah Sia Thang kep ding a suak mahmah thu na ngah hi. Tate Upa Khai Deih in zong thu na ngen, Sia Thang kep ding thu na ngah leuleu. Sia Thang a kem peuhpeuh ama zang ding, thupha ngah ding cih hopihna ka ngah hi ci-in ah, Pa Gen tawh kei hong kem nuam amau na kituh mawk ahi ve. Amen. Amen. Pasian na sem lo thei lo a, kalhkipna na ngah pen Topa thupha na sanna hang hi. Tua ahih manin tuni ka nuntakna ka ki-et ciangin ah, kei bangmah hi vet lo pen, Upa Khai Deih bang zong Sia Thang kei kiang om hoh ve ci. Aw, bangbang zong Upa Gen, ken na sang khin hing. Ahi hang ken hong khen kei ning, hong giak kawikawi ning, an le tui zong hong ne kawikawi ning ci-in ah, ne kawikawi takpi ka hi ve. In ahi hang thunggui banna pen Upa Gen khel ding phal vet lo mawk ahi ve. Lamdang mahmah. In tua bang dan in ah a thusim le thuguk tawh kei pen Pasian na sep loh theih loh, kalhna, nak pheh a khihna pen a ngah khat ka hihna dungzui in ah, ama na sem to in ah, semsem mai in, ZAM card tawh Pasian na sem. Tua ciangin thu ka nget leh zan khat Topa in hong hopih. UN card ka ngah ni ding le a hun hong gen mawk. Tua ciangin tua laitak ka kithuahpih Ngen Nung Sia Zam, Pa Zam ci-in ah, a tamzaw in Pa Zam thei in cin, amah tawh a kithuah ka hi ve. Aman UN card ngah khin. Tua le zan khat hopihna ngah ka hih ciang kei zong im lo mai in ah, genkhia e. Tho, phalvak tunga tho. Sia Zam, kei tuzan Topa in hong hopih hi. Hong gen ning ci ka hi ve, gen o Sia Thang ci. Na lawmpa sang nang pen USA tung masa zaw ding hong ci ka cih leh, heh, ci tang heh pah lian e. Kei ama heh ding, ama zak dah ding lam khual ngaihsun kha lo ve. Ei pen lawp lua sa kei mawk i cianga, cianga gen. Nang pen ZAM card tawi in ah, kei UN card hi ta in ah, bang hang nang keimah leng ding? Leng vet lo ding teh, hong ci e. Hi lo hi, kei hong kigen hi. Tua lamdang sa ka hih ciang hong pulak hi. In, na heh nading hi kei, hong maisak in ken ci ka hi ve. Ahi a hun hong paipai in ah, kei tun hong leng in bek tham lo ka zi ka ta tawh hi in. Amah pen ka awina hi lo, kei bang khasiat zawzen, tu dong Malaysia tham lai mawk ka hi ve. Tuni in ah Topa gam le a dikna zong masa dih ni. Halleluiah. Mate 6:33. Topa gam le a dikna zong masa in, tua hi leh na kisepna na dang khempeuh zong hong piak thuah lai ding hi ci. Hong pia ding bek hi lo, hong piak thuah lai ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. USA ka tun ciang thu ngen leuleu. Ka zi ka tate hong tun hun ding gen leuleu mawk ahi ve. Lamdang mahmah. Kiluai vet lo mawk hi. Kiluai vet lo mawk. Hong tung thei mawk hi. Tuni in ah Topa hoihna ka tan vangin, Topa hoihna na tan vangin, Topa a letna, a lamdang a gilna, a lamdang a thupitna nang le kei a dingin ah kiam ngei lo hi cih ka gen nuam hi. Halleluiah. Zingsang nitak in ah amah pen a pal lul den hi. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah i letsak zahzah pen Topa nang a ding le kei a ding hong lian ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawina pia khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni i thulu zong nolh nolh taleng kinolh zo lo. Gen in ci mawk ahi ve. Aw, hi peuhmah. Mimal genna zong a kisa om ding a, bang bai zong a dang khat ci zel. Topa Jesu nungzuite in naupai bangin Jesu pai uh hi cih zong hong pia. Thulu ding. Ahi hang hih pen bel kheng thei lo ding ci mawk ahi ve. Kheng thei lo ding ci ngitnget mawk ahih cianga, tua hi leh ci-in ah hih a kipsak ka hi a. I thulu pen na puk lohna dingin kikem in. Leitungah Pasian thu pan ahi zongin, leitung thu pan ahi zongin, i bitna a thupi penpen nambat khatah ka pumpi, na pumpi a puk loh ding tua thupi pen hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni in ah keimah a kipanin thu ngenin Topa'n talent hong pia hi. Khuangpu talent zong hong pia hi. Nakpi takin thunget nopsakna zong hong pia hi. Thugen nopsakna zong hong pia hi. Kei i dinmun tawh a kituak in. Ahi hangin tuate pen na puk nading le ka puk nading a Topa'n hong piak hi lo a, ama minthanna le a gam zaina ding hong piak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa hong piak talent na neih leh ka neih pen muktukpih lo a i pukpih lo dingin kip takah a lian kip dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i thu ah pai pah lehang, Paunak 16:32 i sim ciangin, thahatna sangin lungduaina hoihzaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eima pumpi ki-ukzawhna hoihzaw hi. Na thahat mah inteh, thakhauh mah niteh, vang le lim zong nei kha mah niteh, ahi hangin a lauhuai penpen, na pumpi ka pumpi ka ki-ukzawh loh ding tua lauhuai penpen hi. Pasian thugen siam minthangte, la siam zai awi thei minthangte, music siam mahmah minthangte, bang hanga pukpuka muktu a, tuni dongin Pasian nasem minthangte tuktuka muktu tu cih pen ngaihsut ding tampi tak om hi. Ngaihsut ding tampi tak om hi, ute naute. Topa hong piak talent nang a hi lo a hong kop hi-in ah, nang a na sak manin, na kisak theihpih manin, ka kisak theihpih manin, tua hong piak talent ka thugen siamna mah ka tukpih a, ka khuangpu siamna mah ka tukpih a, ka la siamna mah ka tukpih a, music ka siamna mah ka tukpih hi. Tuate ah na tuk nadingin Topa'n hong pia hi lo hi. Amen. Amen. Ka thahat nadia Topa'n hong piak hi ci dih ni. Khat, nih, thum. Ka thahat nadia Topa'n hong piak hi. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in, tenin Sia Suan gen hi. Credit a cih nak man mah hi. Mihingte in credit ciaptehna nei ahih leh a nungta leipi vanpi a bawl in bangzah taka nei kan ding hiam? Nak neih lua mahmah ding hi. Na credit. Tuni-in ah bang om lai hiam cih leh, ama lungsim a ki-uk zo lo mipa pen dalna kulhpi a nei lo khuapi tawh kibang hi ci. Nak lauhuai mahmah, ute naute. Ka pumpi uk zo leng, na pumpi uk zo lecin, mi khat, nang le kei in, nang le kei ei tek in, ei ciat in, i pumpi, i kam, i muk, i pau, i gamtat luhek ki-uk zo hi leng, i pawlpi dam cihtaka dam ding hi. Halleluiah. Tua na tutna nidangin tu ngei lo hi teh. Tu ngei peuhmah lo hi teh. I tutna pen tawn 18 hi. Ken a veka na sim khin hi. Na thungetna le ka thungetna Topa'n dawngin ziu zire. Tutphah supha nuam zo ah Topa'n hong kheksak mawk hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah thu ngenngen lai leteh, thu ngenngen lai leteh, Topa'n tua sang, tua sangin a sang zaw ah i biakbukte zong a etlawm zaw in ah hong zepsak lai ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in upate, siate, member i vekpi in kuamah lot lo hi hang. Pumpi ki-uk zawh ding thupi penpen hi. Na puk loh nang kikem in. Ka puk loh nang kikephuai hi. Kei bang khat bekbek gen ding hi. Tam mahmah khat bek gen ning. Aipi a u pen piang khin. Mun khatah crusade cialpi ka bawl vua leh i gamah, Kawlgamah lai thum vei hong khak a li veina upaten ah lap lawi cia kei kiang hong tungsuak. Tua kei kiang hong tungsuak ka sim takteh tangval sagih sangin nang kong deih zaw hi. A u piang khin hi. Tangval sagih sang nang kong deih zaw, kong ngai zaw hi. Nong san zawh leh ci mawk ahi ve. Tua pen tuni-in ah Pasian na ka sep vangin Pasian hoihna in hong tuamin tua nungak khat pen kiarin zetna thaltangin ah hong kitah hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah pai vingvengin ken va gen ta. Kei pen ta khat ka nei khin a, zi le ta innkuan ka kilam khin hi. Nong it nong ngaihna pen kong zahtak hi. Ahi hang kei hong it hong ngai hi kei teh, kei hong kem Kha Siangtho vangliatna a ngai na hi hi ci-in ah deihtakin a va hilh cian kai ve. Tua tak ciangin a khat veina gen tel thei lo, a nih veina gen tel thei lo, a thum veina takteh hong telsiam in ah thu ngetsak le thupha hong pia in ci-in ah thupha hong kipiasak ahi ve. Halleluiah. Ute naute, i puk theih nang thang tam lua. Na puk theih nang thang zang no na mai-ah kitah khikhe hi. Kisin khikhe hi na muh loh kalin. Tua khempeuh tua thang dai-ah na puk loh nading, na awk loh nadingin vanglian Jesu kepbitna na kisam hi. Halleluiah. Topa na mi siangthote hong kembit ta hen. Topa na mi siangthote hong humbit ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tu sung teng i pawlpi a ding kisam mahmah hi ding hi pen message nak lut lua mahmah. Gen loh phamawh. Minu mipa a mi min in ah ka lo kei. Tunin Topan deih ahih manin ah kong pulak hi. Tua ahih man tunin ah nakpi takin ah Mizote in bang ci, inchhut nawn leh kan ngai. Kisit phat kik le ki-et phat kik kulte hi hang. Hih lai-ah bang ci, James a lian 1:12 i sim ciangin, a hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote. Hui, ngai ding hi hang. Na hoih takpi mah hiam, na kho takpi mah hiam, na kip takpi mah hiam ci-in sinna hong pai zel ahi ta ve. Khuam tawh genteh leng, hih khuampi a kiphut pen a kip takpi mah hiam ci-in kilok zel. Nungak hoih mahmah pai, nungak hoih khat in va lok. Sumhau mahmah khat va pai, sumtha tawh va lok. Min le za tawh khat va pai, va lok. A puk lo minu, a puk lo mipa na hih dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Hih lai-ah bang ci, a hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote in Pasian in piak dingin a ciam nuntakna lukhu ngah ding hi. Amen. Na nan zawh kei le ngah peuhmah lo ding. Khristian bangkua, Khristian mimal nuntakna ah sinna a kithuak tek, ei khom tekin, ei puak khop tekin a kipua hi. Ahi hangin tuni-in ah i thahatna in tuate nang zo lo. Thu ngen ding, ki-ap ding, ki-a dinga hong dongtangsak nate Topa hong huh inla hong hepkhiatsak in ci-in thu ngen ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tha ngah hi. Halleluiah. Kidawng dih ni. Khat, nih, thum. Tha ngah hi. Tha ngah hi. Tha ngah hi. Khut beng khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Nuam mahmah hi. Tuni pen a lamdang ka lungsim hong lut khol lo ahi ve. Hih thu pen nak lut mahmah hi. Job a lian 5:17 i sim ciangin, Pasian tai mite mi nuamsa hi zaw ahih manin vanglianpa taina thupi san in ci ei. Lamdang mahmah ei. Na hoih nadingin Pasian in hong hopihte a nem khin le a nel khin hi tuan lo. Gamtaka kamsiam zong zang lo a deh lian tawh hong gen thei ve. Ama pen na le mu om lo, deh lian tawh hong hopih thei hi. Tua ahih manin Pasian tai mi pen mi nuamsa hi zaw ahih manin vanglianpa taina pen thupi san in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian hopihna na ngah simin hong zol hualhual khol kenteh. Kei bang ka nuntakna ah Pasian aw ka zak teh a veka khum khin lo hi ei. A kha mahmah teh zong hopih ton om zel hi. Tua ahih manin ka hoih nadingin, na hoih nadingin a khum bekbek tawh hong ho lo dinga, a kha mahmah kammal tawh zong hong hopih zel ding hi. Tua pen vanglianpa taina pen thupi sim ding hi hang. Halleluiah! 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 Nuamsa lua kai ve, tun tha ngah mahmah kai ve. Vanglian pan hong taikhak kei leh, a minthang kumpi pan hong taikhak kei a, thuhilhna na ngah kei leh pen nang pen a val pian hi zaw na hi ve. Sap mi a na kihel hang teel mi a kihel kha lo hi kha ding hi teh. Taina na ngah leh nuak kenla kipak in. Angtang inla thu ngen in. Topa, ka lungsim tawng ka laiku ah nong sit a, nong mu hi. Tua ahih manin hong en inla ka sung tawng hong sittel inla kiletsakna om kha hiam? Kisaktheihna om kha hiam? Topa hopih ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ka lungsim hei thu hong lian mahmah. Job 14 tang 7 i sim ciangin, A kiphuk khinsa singkung nangawn in lametna nei-in a bul senin singno khatin hong po kik hi ci. Nang le kei puk khin ngei hi hang. Kiletsakna, kisaktheihna zong puk mahmah ni. Nungak tangvalna zong a tampi tak puk ni. Mit le za zong puk ni. Kimakaihna ah zong kei a cihna tawh zong puk kha ni. A hang khatvei Topa biakinn ah, Topa biakbuk ah nemtakin, neltakin Topa biakbuk zuankhawm kik ni. Halleluiah. Topa in i khahsuahsa thuphate hong pia kik ding hi. I dawhsiam loh i buaksuah thuphate hong pia kik ding hi. Halleluiah. Tampi vei nang le ken thupha i buaksuah ve le. Thupha i khuai ve le. Na dawhsiam loh man, ka dawhsiam loh manin tampi tak i suplawh ve le. Tua khempeuh Topa hong ciahsak kik in. Na tapa, na tanu hong puahpha kik in. Thu ngen ding hi hang. Halleluiah. A telsiam Topa in thupha hong pia ta hen. Vanglianpa taina thupi san ding hi hang. Vanglianpa taina thupi ngaihsut ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tha ngah mahmah ing. Hih lai-ah 5:19 i sim ciangin, lungkhamna guk vei dong na tuahna amah in hong hon ding a, a sagih veina dingin hong sukha nawn lo ding hi ci ve. Thuak mah ve ni aw. Ahi hang Topa hotna ni pen na khephungah tam a lo-in ah, nai cikin ah a hotkhiatna in hong ngak hi. Tun en leitung pilna khawng pen liansak mahmah hi ve. Neu sek ni ka ci kei, liansak mah ding hi hang. Pilna tunga thunei, min le za tunga thunei, sum le pai thahatna tunga thunei, vanglian Topa pen nuaisuat peuhmah lo, amah pen khatna koih tawntung ding hi hang. Halleluiah. Khat hong gen ding hi. New Zealand gam bang bangzah tak a khangto. Na khantoh mahmah hi ve. Tuu le keel a cing ding pen siavuan a zo khinte bekin cing hi ci ve. Nang le kei in ah tua sen tung peuhmah lo hi hang. Tua ciangin tuute pawlkhat bang pen uipil in cing hi ci ve. Uipil in cing thei. Nang le kei ui nangawn a pha lo, a ban zo lo i hih hangin Topa hehpihna in hong tuamdam in ah, ganhing tawh i za a kikim laitakin tuni-in ah ama husan tantan husang dingin, ama hoihna le a namtuinate ngah thei dingin Topa in hong lamto hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. New Zealand gam bangah bang om hiam cih leh, a gam uh khangto ahih manin ah, nambat khatna, gul om lo, tangteu om lo, aikam om lo, gulci om lo, ukeng om lo, lingkhaw om lo, miksi om lo, miksi san om lo, namsia om lo, kawl lukhu kizang lo. Khangto mahmah uh hi. A hangin ah tua pen leitung mah hi lai hi. Tua khempeuh i tungah ei pen a leng ding i hih manin ah, leitung tuamtuamte ah tampi tampi i buai sangin Pasian le a gamah, Lalpa le a felna zong turin, Topa le a gam a dikna zong dingin Zion tate a thakin tha kicial hang ei. Halleluiah! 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 Ngaihsun taktak leng hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung nate pen a taktakin maw ei a dingin hong gen dih ning ei khat. Thukhung khawng gum tentena na om sung teng tawtolh vet lo a, a ma nawtnawt na hi. Thukhung khawng pen gum tenten nawn khol lo a, phamawh kei e, kingah lel na cihcih leh na theih loh kalah a kiakia a nung tolhtolh na hi. Tua ahih manin tuni-in ah thukhung pen gum cinten ding. Tuni bang, bangzah tak ka lungsimah no suah hiam cih leh pulpit khawng i puahphatna ni hi-in ah, tutphah sau zong nipi ni masa penpen ah i tut khop lingleng ni hi-in ah, tua ni pen ken hunpi ngah ka hih ciang angtang mahmah ka hi ve. Halleluiah! Halleluiah! A thak a kaicil ta Topan kei pen hong lepsak zel hi vaw. Lamdang mah mei. No na phawk kha uh hiam? A beisa kum bang lungdam bawl khong kei viven zang pian mai e. Siate a leh a ka pai vua le kei hun ta tung zel e. Lamdang mahmah hi ve. Tua pen Topa hoihna ka tan vang hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua bang dan in ah ne kikhia leh kei ding kha khol lo ding ka hi ve. A hiang a neu pen ci om lo, a lian pen ci om lo. Topa in a zat nopte zang thei ta. Tuni in ah guai, thatang hat mahmah i pawlpi sungah nei hang in ah, tutphah dom in ah tel sinsen ing in maw. I Pa Tuang le Pa Thang Lian pen Sia Suan tawh ko gel tung masa. Sia Suan, ei gel bek nom zo dik maw le ci kei. Ka di bu ko kei e. Tutphah tel a gik lo mahmah. Sia Suan langkhat a dom, kei langkhat a dom. Ling bek e maw. Kikhai peuhmah lo. Bang cih ding ci. Tua le Thangno hong tung leuleu. Ka lung uh nuam sia deuh. Thangno hong tung ei ci. Ko gel kihuau kei. Tua cianga a nau Cin Tuak hong tonpihna hi a, a Pa Tuang le Pa Thang Lian nau khat tawh hong tung lian e. Tua takte kei Topa kha pil nau pen ken nau cing pah e. Nuam veve sa ve. Ken nau cing lian. Tua cianga amau gelin a lang le lang a dom ziau ve. Tua ka mau kinak tel hi ven tua ni. Tua hi menah thahatna hong pia, pawlpi sungah thatang hat hong pia vanglian Topa hi inah ka lungdam hi. Halleluiah. Tua hi ciangah a hunhunah i zat theih nading, i metbawl theih nading om hi vaw. Hatnate, pilnate a hunhun. Zan ni bang kei kong kihelkhak lo hang ka na za a, workshop service cih khat hi vaw mate. Khangnote workshop service ci inah kei bel Pa Suanpi naupa mah poi zing tung pana Pa Kam Ngaih tawh a ko gel pen hong buluah kei cianga nitak daw buai suak samana daw kidelh phei in, zan ni pen hong kihel thei keng inah. A hang ka zakta pan le tha kingah mahmah ci mawk ahi ve. Lungsim sungtawng om lo, a veka selkhiah hehkhuan om lo, rup nga rup gup khawng kisuah inah pulak zihziah dan ahi ve. Siate zong mipa hong cingcing nawn kei un ci khawng. Ahi thei le siate zong hun sau luang gen kei un ci khawng. Mipi lam khat na sia mahmah dan ahi ve. Tua ciang siate na ahi thei le na tangthu lim gen lo kei un ci khawng maw. Khauh mahmah, worship lamte zong zan ni pen workshop service hi mawk ahi ve. Ka zakta bat leh mawtaw pen sia ci. Mawtaw siatte kibawl bawl in, kibawl zo lo, let miauh ta. Tua takte workshop kipuak hi ci ve. Tua hi ciangah zan ni bang pen idea tuamtuam khangnote ngah nadinga, idea hoih nono hong tho inah, workshop service ci lian mawk in. Tua in tampi tak i pawlpi sung hopih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in Topa phat khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Nehemiah lian 2:16 i sim ciangin, hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin i kulh ciang pha ni ci. Denah a tunga teng na zuih zawh a ka zuih zawh a i pumpi cheltakah i ki-uk zawh leh a kicimsa kulh ciang khawm ding hi hang. Tua ciang khawm ding cianga cian zawhna zong Topa in thahatna hong pia ding hi. Halleluiah. Thuman takin tuk het loin, sum thangah awk loin, khemna thangah awk loin, tuamtuamte na nan zawh nak leh i kulh ciang pha ding hi hang. I kulh kiciang zo ding hi. Amen. Halleluiah. Tawm khat zom lai ni. Timote masa, Timote nihna a lian 3 neu 17. Timote nihna a lian 3 neu 17. Lai Siangtho pen ci, khatna ah Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a ci. Nihna, thuman thutak hilh nading. Thumna, a khialte tai nading ci mawk ahi ve. A khialte tai nading. Kitai kei un ci lo. A khialte tai nading ci mawk hi Lai Siangtho pen. Amen. A khialte thuhilh nading ci ngiat hi ei. A khialte tai ngiat ding ci. Tua ciangin ah a man lote a manin puahphat nading ci. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho kimakaihsakin Lai Siangtho kipuahphasak ding hi hang. Lai Siangtho pen zuau vet lo hi. Tua ciangin ah a manin nuntak theih nading thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi ci. Topan thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tun khangnote khawng thu kimangin, nupite bang zan ni antang pham khut pham dongin, kithuzui i cianga tua pen limpha hi pah hi ve. Tua i cianga i pawlpi pen nuam mahmah inah Topan akno inah, akpi inah a note a kha kawmah a huai thiamthiam bangin, na theih loh kalin, ka theih loh kalin Topan a khazak nuai-ah, a lim nuai-ah hong tonpih in hong khawlpihpih na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter masa lian 3:14, Peter masa lian 3 neu 4 sim ciangin, Pasian muhna a manpha mahmah hi. Lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna ci. A tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Sunglam hoihna thupi mahmah hi. A tungtham bek tawh kisiasan het lo a, sungtawng mah kheh le ta, itna kipia a, sepkhopna, pankhopna pen thahatna bek tham loin gualzawhna ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih kammal pen hoihsa mahmah ka hi ve. Pasian muhna ah ci, a manpha mahmah hi. Lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Pasian zia pen hong tung pahpah hi lo, ngak kul mahmah hi. Ngak kul hi. Sia Buai in bang gen den hiam cih leh, van panin ah hong tuaksuk lo ding a, van panin nang zong hong tuaksuk hi lo hi teh ci ve. Van pan hong tuaksuk, hong kiatawm lo dingin ah, a mite mah hong zang zel ding. A mite mah khut le ta hong nei zel ding. Pawlpi cih pen innkuan tawh kibang ahi ve. Tun upa kinei in, board kinei in, sia kinei in. Tuni-in ah Topa'n amaute tungah thu koih ahih ciang, amau thu i man ciang a, Pasian thu a mang pah hi zel mawk ahi ve. Halleluiah. Lamdang peuhmah hi tua pen, nupite makai om, khangnote makai om, Sunday school ten zong makai nei, sia, sia, siamah nei. Tuate thu a mite in a man uh ciangin mihing thu a mang tawh kibang ahi ve, en pak leng. Ahi hang Pasian thu a mang na hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang dan a thu mang ngiat a, kithuzui a i om tak ciang a, a kipuatham muh ahi lo, a kimu thei lo, a tul thei lo sunglam hoihna hi. Amen. Amen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang khat gen nuam lai ing. Hebru 12 tang 1 i sim ciangin bang gen hiam cih leh, tua hi in eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih manin eite a hong dongtangsak thei ci. Eite hong dongtangsak thei. Nate a hong gak cipmawhna lakhia in, i mai-ah tai nading a om kung i tun dongin lungsim kiptakin tai ni ci. Amen. Halleluiah. Hong dongtangsak thei nate puan ahih leh suahkhia ding. Thu khat peuhpeuh, khat hong gen ning ei. Thu neuno khat pen thu lian a na lak ciang a nang tua zetna thang ah a awk na hi ve. Thu lian khat nangawn pen a neu cikin la lel lecin, a neu cikin koih thei lel lecin, tua thang ah nang awk lo ding hi teh. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah Khristian nuntakna maisak zawhna i cih, cillum tawh zong valhvalh mai ding. Pau dia i kithawi leh zong pau lo, i kam kek lo a, ip kik ding. Ki-ip kik zawhna zong sunglam tul thei lo hoihna hi. Amen. Halleluiah. Tua hi ciang a kam khawng i pau ding ciang, Mangkang pau nakin pen thu khat vei na gen ding teh, hoih maw hoih lo thum vei ngaihsun masa in ci. Ei bel khat vei zong ngaihsun man khol loin, akla dan a kawkek gawp thei e. In, akla zong a tui, ka tui pen ka lawmpa akpa in hong thei kei inteh ci dan khat a, a tui khit teh hong pusuak e, ka, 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 ci gawp ahi ve. A hiang Sia Dong in la phuak in, Ak op sawk bangin ci leuleu maw. Aman a hoih lama la phuak leuleu. Ak op sawk bangin la kiko in Topa hopih pahpah in ci e. Amen. A hoih lamin zong kila thei zel hi. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah tuate hong kilang mahmah in ah hong gen ka hi hi. I mai-ah om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni ci. Halleluiah. Lungsim kiptakin tai ni, Jesu min tawh kizawn hi hang. Halleluiah. Tun kip lo huanghuang cih khawng. Mizoten pauna khat nei ve. Lehlamah or dum ah lehlam or sen ci. A langkhatah vom zel, a langkhatah san zel. Kul vetvet lo. I alna pen tangtak mah al ding. Cik al mahmah ding. Halleluiah. Mangmuhna Lai Siangtho in gen ahi ve. Al nei le al vetin, mate. Vot nei le vot vetin. Sa nei le sa vetin. Sa la sa lo, vot la vot lo a na om leh ka kam sung pan kong siakhia ding ci ahi ve. Kam sung pan siatkhiat i ut kei leh sat cihtaka sa vet ding. Am velvel lel ding. Halleluiah. Kei bang tun ni ciang dong ka gen zuahzuah lo hang maw, ken thukhung gum lua. Hiah sutno Muanliante sang a gum zaw lai e. Hong kitom uh ta ken thana a lua. Wei Muanliante sutnote tua dan a hong kitom zel pen nuam hi vaw. Amau banga hong kitom ding li le nga om le hang i pawlpi pen gamlum den dih vong ci kai ve. Amen. Tua a kisam ahi ve. Tua ih cianga teihtak ma pan la ding. Thukhung gum ngeungeu lel ding. I pulpit khawng maw zangkhai zat sawm vet lo ding. Tua banga nau tengtak i neihna tualkaihna khawng zang maimai lo ding. Thukhung gumte ih mana i thukhung mah len cinten ding. Halleluiah. Khauh tak man pai dih hiang. Khauhsak semsem dih ni. Amen. Khauh semsem, khauh semsem ding. Zetna zong khauh semsem. Huihpi zong nung. Gialpi zong kia. Lungkiatna zong tam semsem. Pasian nasep zong khauh pai semsem hi. Tun i siapipa bang pai ta hi ven Jerusalem ah. Thupha tampi tak tawh hong ciah ing cih tun lai hong khak ta hi ve. Amen. Tua hi mawk ahi ve. A hun a tun ciang Topa thupha a buk a pek a siapipa bang tun a va la a pai hi ta hi ve. Tua mah tuni-in ah tha ngah mahmah ka hi ve. Ka lungsim ah bang om lai hiam cih leh Philippi a lian 3 neu 44. Pasian hong sapna hi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Halleluiah. Tangtaka na tai zawh nadinga na puk loh kul ahi ve. Na kip kul ahi ve. Pawlpi a kip ding. Kimakaihna a kip ding. Thukhung a kip ding. Amen. Tua lo hih nemnum pen deih nawn lo. Thukhung a kip ding, upna a kip ding, pawlpi a kip ding. Khut beng na kipsak ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah nakpi takin Topa'n i pawlpi hong lam hi. Kei khang hi khol lo ding, i tate khangah, i tute khangah. Tua biakinn hawmthawh kuakuau cih pen phun ciauciau ngom lo ding. Hih zah nih, hih zah thum ah Topa'n lam zosak ding ve. Halleluiah. Mun hoih mahmah zong pia ding. Kibawl nading a kicing zihziah zong koih ding. Volleyball zong beng thei ding. Football zong, ball zong sui thei ding. A kha zong sat thei ding. Maw, ta kidem ziahziah ding. Board-te le member-te khawng kidem ding. Member-te in board-te kilelsak dingin ai ziahziah ding cih khawng. Halleluiah. Kilelh bawl ding e. Tua hi ciah tua khawng pen i vision a om ahi ve. Amen. Tua ahih man tuni-in ah i thulu ah ciah kik ding hi hang. Lungsim kiptakin ka om zo hi ci-a a kingaihsun mi in a pukkhak loh nading kikem hen ci ahi ve. Tun kip ding hi hang. Citizen zong ngah lai ding cih pen i lametna hi. Deihtaka sin ding. Kei ka zum kah ni ngai kai ve. Ci citizen vai zo pen na en lap lo zel ina. Amah na man khin zel ina. Tua hi cianga leilam citizen zong tua zah hanciam hi leh vanlam citizen a neite hi veng aw. Vanlam Jerusalem pen eite pianna nu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni in kiptakin om dih ni. Kipuahpha dih ni. I pawlpi gam, i kha gam Topan hong damsak dinga, hong nosuahsak dinga, an lim tui lim hong nesak a, hong nesak, hong dawnsak pan a khuk, thupha tuikhuk kangsak lo ding hi. Thupha tuikhuk pen Topan hong dimden ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan mi thatang ta hen. Mipite biakpiak ding dih nei le. Biakpiak ding dih nei. Worship teng kahto unla ka lungsim ah kilang mahmah khat om inah, na vawh khaici tang khat lel zong a letza in a pungsak a cih pen deih mahmah in tua. Mipi inah tua sa dih hiang. A mailamah pai ni. A mailamah pai ni. Nasiatakin a Topa hopihna ngah sawm dih hiang. A mailam zuan khawm ni. Ni manpha hun manpha i ngah ding haksa mahmah ta hi. Leitung gal le sa gam hi ta inah lungkhamna bekbek hi inah Pasian thu biakpiakna i bawl tua tomkal sunga i lungnopna zong leitung sumin lei zo lo hi. Suakta takinah sakhawm ding hiang. Nunlui liamsa ka keu zel a, ka phawk kik zel tua niam ka nunna. Ka phu lel in honpi lecin, honpi lecin ka tang zo diam ka tu dinmun. Kipana gen sem lo, kipana gen sem lo ka nei. Hey ha! Gualzawhna ka tan bangin om lai ding ka kipana. Ka kipa ka tan lai ding gualzawhna omte a, gualzawhna omte vandai tui in na hon luan a, vandai tui in na hon luan a, ka na ding gualzawhna nunna ka nei hai ci. Tang khat bel zong a lehza in na pungsak a, kipana gen seng lo. Praise the Lord. Kipana gen seng lo ka nei Topa, ka gualzawhna ka tan bangin lai ding ka kipana ka tan lai ding gualzawhna omte. Na honpi dan a lamdang e, na honpi dan a lamdang. Ka hihna bangmah hi lo zong, mi a simtak hi lo mah leng, mi a simtak na honpi. Oh, hallelujah, hallelujah. Mihing lai-a. Amen. Kipana, oh, kipana gen seng lo ka nei Topa, ka gualzawhna ka tan bangin a om lai ding ka kipana ka tan lai ding gualzawhna omte. Leivui panin na honpi kia, leivui panin na honpi, na banzaw in a sangzaw sem a, sangzaw, simzawh loh gualzawhna mu dia. Amen. Zawhna na honpi zaw a lamdang lua, a lamdang lua. Halleluiah. Oh. Kipana gen seng lo ka nei Topa, ka gualzawhna ka tan bangin a om lai ding ka kipana ka tan lai ding gualzawhna om dia. Tua Topa hehpihna lungngai ko, Topa ka lungdam ko dia sanggam. Oh, halleluiah, amen. Kote nangmah nong hehpihna ciang bek. Hong puahphatna thakin nangmah hong zumnate. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen. ka na lei vualzawhna non pia. Zawhna non ka neih hai ci tang khat lel zong a lehza in na pungsak ta. Halleluiah. Oh, halleluiah. Kipahna, kipahna khen seng lo ka nei Topa, a vualzawhna tangval. Hui, hui, halleluiah, halleluiah. Ka kipahna, ka tan lai ding vualzawhna om te, na honpi dan a lamdang e. Na honpi dan a lam, ka hihna bangmah hi lo zong, bangmah ahi lo, mi a simtak hi lo mah leng, hi lo mah leng na honpi luat, mihing lai-a, mihing lai-a, oh. Kipahna khen seng lo ka nei Topa, na gualzawhna tangval in a om lai ding ka kipahna, a tan lai ding gualzawhna om te, leivui panin na honpi khia, leivui panin, oh halleluiah. Na palzua in a sang zaw sem a, sim zawh lo gualzawhna mu dia. Zawhna na honpi zaw a lamdang lua, a lamdang lua. Halleluiah. Kipahna khen seng lo ka nei Topa, na gualzawhna tangval in lai ding ka kipahna, ka tan lai ding gualzawhna om te, kipahna khen seng lo, kipahna khen seng lo ka nei Topa, na gualzawhna tangval in a om lai ding ka kipahna, ka tan lai ding gualzawhna om te. I vekpi in Topa kiang khat vei kiko khawm lai ni. I vekpi in nakpi in Topa hopih lai ni. Mite bangzah tan pukpuk ta le Topa, kei hong puksak kei in, hong kipsak in, khemna thangah hong kipsak in, hong khemna teng nang zosak in ci-in ah, i vekpi in Topa hopih dih ni. I vekpi in Topa hopih dih ni. Vekpi takin Topa mah kiko khawm dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Ai ken lo ma na sa na mai ken kai na sa na sa. E pori lo. Topa, halleluiah, halleluiah. Topa, halleluiah. Leitung siam theihna, aw Topa nong kemna, nong humdinna Topa ka tan bangin ka lungdam lua. Halleluiah. Hangmung mai-ah, thautang mai-ah, damiate khut sau val saute mai-ah, kei kim tangah nong kem man ka lungdam lua Topa. Hey, halleluiah, halleluiah. Thank you, praise Lord. Mi kei sa na mai ken pua lai sai lai mai. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen, amen. Amen, amen, amen. Hey, halleluiah. Oh, mi kin ni, mi kin si. An ni, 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 lai, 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 oh. Halleluiah. Oh, leitung kal thua sa thua. Lauhuaina dipkot batauna. Oh, nangmah ka zak le Topa min tang kem tawntung in aw. Pawlpi mite tungah Topa, damna thupha, nopsakna thupha, nosuahna thupha, oh, kilawmtatna, kimaitaihna thupha hong tungsak in. Halleluiah, amen. Zion, amen, amen. Nangmah gam nuamah Topa, tawlnga lo a Topa, tasan lo a, nangmah min phat a Topa, zai ka hoih ding ka lungak lah mahmah oi Topa. Amen. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah. Zion, Zion, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. And long for the man, sunshine on thy sunshine, oh, sunshine, oh. Topa lungdam aw. Halleluiah, Topa nuam lua mahmah uh. Halleluiah. Oh, galvilte le kulcingte in Phalvak tu ding a ngaklah sang Topa nang kong ngaklah zaw uh. Oh, ka ngaklah lo Topa. Halleluiah, amen. Kote la dingin Topa hong pai ta in, nang kong ngak uh hi. Leigim gentheihna ban Topa nangmah hotkhiatna ka ngak uh hi Topa. Zion mamno Topa, na tanu na tapate, tuailaite Topa, gamthang bangin Topa hong veh zel inla, gamthang bangin hong vil zel inla, tun nunkhum bangin Topa na nawitui Topa hong dawnsak zel in aw. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah, amen. Na gam ngailu a ngei Topa, na gam nuamah Topa, phatnate Topa tatsa lo a, phatna kong piak hun ding uh, phatna biakpiakna Topa kong piak hun ding uh Topa, ngaklah lawmlawm ung ei maw Topa, ngaklah luang ei Topa. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Ka mi muanmuanpite puk mah taleh, kumpite puk mah taleh, gam kumpite puk mah taleh, a puk ngei lo Jesu suangpi nang kong bel uh hi. Amen. Topa aw, hong kipsak inla, na thukung hong kipsak inla, na pawlpi hong kipsak inla, na lamsa pawlpi, aw, na si tawh na lei, na kha tawh na vak pawlpi ah hong kipsak inla, hong khuangkhosak inla, na thukungte gum ngam cinten dingin hansanna hong pia ngiat ta in. Hansanna tawh Topa na tate hong opi inla, thathak hong huan ta in. A kicimsa kulte ciau pha kik dih ni. A kikulsa, a kicim khin kulte ciau pha kik dih ni. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah. Hong pai un sa ko na i ngah nawn lo nadingin a kicimsa kul ciang pha ni. Oh, mire, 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 lai sa, ra, lai, lai, sai. Ansa, ansa, ni mai lo, ai se, lai lo. Amen. Halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, amen. Oh, halleluiah, Topa. Ka nuam uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, tuni Topa. Oh, halleluiah. Ka khang vua, ka tangthu vua Topa, ka mangngilh loh dingin, ka ciapteh den deuh dingin, oh, tuni Topa ko a dingin hun nuam hun pha nong piak ka nuam uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, siapi pate, oh, halleluiah, ka Pasian, Sia Joseph theuhtheuh zong tuitak Topa, nai 9 nai 10 in ah hong lengkhia deih manin ah, meidawn ah leng tautau deih man Topa, zing ciang a sihsian om bangin Nashville, oh, Topa, airport ah hong tungsak ta in. Jesu min tawh a kha i sian khempeuh siansuan thupha ka pia uh hi. Halleluiah, ka Pasian. Oh, Israel, oh, thupha na piak tampi tak hong ciahpih ahih man Topa, tuate mai nipi ciangin Topa, oh, thuphate nek cihtak ne a, dawn cihtak dawn dingin ka geelnate Topa thupha hong pia lai ta in. Tuni Topa biakpiakna Topa, worship-te makaihna, music hong tumsakte, media, oh, taima taka hong letsakte, oh, khuang hong tumsakte, talent khempeuh nong piak, oh, na mi siangthote in Topa sukkhia, a zangkhia, oh, Topa pawlpi na tute nosuah nadinga na piak talent hong zangkhia mimal khempeuh tungah na thupha kip ngiat ta hen. Na thupha damnate in zingvai hawm tawntung ta hen. Kote nong tonpih, nong kalsuanpih, gualzawhna nong piak lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Topa thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam e, lungdam e. Halleluiah. Halleluiah.